Bienvenidos al canal de leyendas tradicionales. Hoy tenemos una leyenda que nos va a llevar a Colombia. Con su vasta riqueza natural y su diversidad cultural, es un país que atesora un amplio repertorio de mitos y leyendas. Entre ellos se destaca la historia de un ser misterioso que habita en los bosques tropicales y cafetales, protegiéndolos con un celo implacable. Esta figura enigmática y fascinante no solo es un personaje de la mitología popular, sino también un símbolo de la conexión profunda entre los colombianos y la naturaleza. Pero antes de comenzar, no te olvides que si este video es de tu agrado, dale me gusta. Y si quieres escuchar más leyendas como esta, suscríbete al canal que estaré subiendo videos bastante seguido. Hoy tenemos la leyenda de los Jarasquín del Monte. Se cuenta que hace muchos años vivía una mujer humilde con su hijo. Era una madre bondadosa y trabajadora, pero su hijo, en lugar de mostrar gratitud, se caracterizaba por ser cruel y egoísta. La mujer nunca dejó de rezar por él, esperando que algún día cambiara. Sin embargo, el joven se volvió cada vez más despiadado, por lo que Dios lo castigó. Su piel se cubrió de musgos, sus extremidades se convirtieron en ramas y sus pies en pezuñas. Había sido condenado a vagar eternamente entre los cafetales y los bosques, cargando el peso de su maldad y arrepintiéndose por sus acciones. Así nació el Jarasquín del Monte, un espíritu destinado a proteger la naturaleza. La leyenda de los Jarasquín tiene raíces profundas en las tradiciones de los pueblos indígenas que habitaron las regiones cafetaleras y selváticas de Colombia. Estas comunidades, profundamente conectadas con la naturaleza, crearon mitos para explicar los misterios del entorno. Creían que los bosques estaban habitados por espíritus que velaban por su equilibrio, castigando a los que dañaran y recompensando a quienes la respetaran. En este contexto surge el Jarasquín, un ser que encarna la fuerza y el espíritu del bosque. Su figura se nutre de las percepciones indígenas, que lo describían como un guardián camuflado entre las hojas y ramas. Con el tiempo, su leyenda se mezcló con las tradiciones campesinas, dando lugar a la versión que conocemos hoy. El Jarasquín del Monte es descrito como un hombre árbol, con un cuerpo que parece un tronco seco cubierto de musgos, hojas y ramitas. Sus extremidades terminan en pezuñas, y su presencia suele ser advertida por el crujir de las hojas y el alboroto de las aves. Aunque muchos lo consideran una figura imponente, su verdadera naturaleza depende de las acciones de quienes lo encuentran. Por un lado, se dice que el Jarasquín castiga a los cazadores, leñadores y personas que destruyen los bosques. Estas víctimas suelen ser perseguidas, aterrorizadas o perdidas en la espesura, como una lección por su falta de respeto hacia la naturaleza. Por otro lado, el Jarasquín puede ser un guía benevolente. A quienes muestran respeto y aprecio por el medio ambiente, les ayuda a encontrar caminos seguros y a protegerse de los peligros del bosque. Más allá de los detalles aterradores o fascinantes de su apariencia, el Jarasquín del Monte nos deja una enseñanza clara: la importancia de vivir en armonía con la naturaleza. Su figura sirve como advertencia para quienes abusan de los recursos naturales, recordándonos que nuestras acciones tienen consecuencias. También es un recordatorio de que, cuando respetamos y cuidamos el medio ambiente, este puede ofrecernos su protección y sus bondades. Los campesinos de las regiones donde se cuenta esta historia saben que cuando el bosque está alado, quemado o destruido, el Jarasquín se debilita y puede incluso desaparecer. Por eso, esta leyenda no solo es un relato de miedo, sino también un llamado a la conservación. Algunos incluso invocan al Jarasquín en momentos de necesidad, especialmente cuando alguien se pierde en las montañas,
creen que este espíritu puede guiarlo hacia el camino correcto, siempre que se muestren respetuosos y sinceros en su llamado. La leyenda de los Jarasquín del Monte no solo es un relato intrigante, sino también una invitación a reflexionar sobre nuestras acciones y su impacto en el medio ambiente. En un mundo cada vez más afectado por la deforestación y el cambio climático, esta historia colombiana nos recuerda que la naturaleza no es solo un recurso, sino un hogar compartido que debemos proteger. ¿Te atreverías a caminar por los bosques colombianos sabiendo que los Jarasquín te observa? Tal vez sea solo una historia, pero su mensaje es innegable. Respetemos la naturaleza, pues en ella reside no solo nuestra supervivencia, sino también el misterio y la magia de la vida. ¿Qué opinas sobre esta leyenda? ¿Crees que los Jarasquín sigue cuidando los bosques? Déjame tu comentario y no olvides suscribirte al canal para descubrir más historias fascinantes de Latinoamérica. Nos vemos en el próximo video.